would like to request to all the subscribers, please, please, norok Sagar ni channel no subscribe. Vlogging together, we make collab. So nai tongdi, please subscribe, comment. Good morning everyone. So tini ni vlog wngkha. Nong teisa haino haino ang lam sukyo. So norok tini ni vlog thumbnail no sen pakhina. Thumbnail title nugwi. So video starting outfit khaisi khaisi o. Tabo ang wngkha. Tabo no omo jaga to baksa saimana baksa saimaya na. Omo jaga wngkha Kaman Chomoni. Tabo ang Kaman Chomoni phaijak. Hingke tungmani tungmani miya khai pura watwi, hingke tini khai kisa satung phaikha, hingke tungma pura sal. Naidi, hingke tabuk ang Kaman Chomoni o ready wngjak. Actually, ang tini ni vlog wngkha, nukana naitok kha khe. Hingke tini ni vlog ang dara bai, ang dara bai nong phwrwng do. Hingke ang tini bor thanai tong, hingke abo jaga sai suwano. Saya bo yokliya mo, nok nukjak paikha ani review nok nuk paikha. Hingke thumbnail nukjak no, hingke tini ni vlog wngkha. Ang tini kaisa restaurant, new restaurant amo, amo wngkha Bangla Bhuj hinwi. Norok Bangla Bhuj baksa to saimana, baksa to siyana, hingke chwng tini o thangwi visit khainai, chwng tini lunch out khainai, hingke tini ang tini phungo vlog sao nokno, but phungya tabuk sari sing tongsi o. Tabuk time wngkha 2:30, hingke 2:30 bai tongo, hingke tabuk ang, chwng dara phaikha, hingke dara bai ongkhornai, dara ta phai tongo, hingke nokno phunukgani do, hingke oro bahai chamung rok bahai, hingke o jagani mane bahai experience, bahai chamung rok bahai, nokno video phunukgani, no video no full nai tongdi, video skip ta khaidi, hingke dara phai direct o restaurant thangwi da malai do, chwng nai tongdi, hingke direct malai. Eko mongkha Kaman Chomoni, tini do, tini tungmala tungya, but ego ta, mane tungya phano tungo aswk umai suka tini. Hingke din to aswk tungya, satung aswk kok, mane satung to tungya no, but hai phano si tamjani kolom jakhang ba, jotono aswk kolom bo ri chumkha, jotono mane pura ri sewi thangwi o, hingke tabuk khe to ora naisingjak Kaman Chomoni. Hingke thani swkang norok kisa kok sagana, norok hinmano tamo aswk ri o ri chumjak hinwi mo ri no. Actually rang no kwrwi kha, om bagwi nokno sao, nokno request khano ang kisa subscribe rok kisa khaijadi. Hingke ani bo kero phone ka thung kisa tabuk to starting suka ani kunu ke kuya kho, hingke bagwi please request khai nokno, please subscribe khai ta phone ani channel no nok naisingwi tongkho, hingke please subscribe khaidi. Hingke teisa kok, bahai no saimaya kho tini Bangla Bhuj restaurant, ang to sibon thangya kho, hingke thangwi nai nai bahai chamung rok kothok kothok nokno sai kheno wano. Hingke thangwi pura pura khub phunuk o jagani location rok phunukgano. Hingke actually ani description o bo o jagani location caption rijak tongo. Jotoni address rijak tongo, nok thangwi visit khaimano o Bangla Bhuj jaga o, hingke thangwi nang phunukgani do. Hingke ta naising ta tabuk phaiya kho, tabuk 2ta slai tongkha, tabuk sokya kho bo. Yang khe kuchungma ang khe naisingjak. Phaiya kho bo, hingke phaikha tun, phunukna tongwi do. So, hingke tabuk naisingwi nang miya gol dara phai rikha, hingke ang vlog se khaimanliya, bono naima tong khe dara no hingke ba. Hingke tabuk chwng dara bai malaiwi tak chwng o rickshaw bai thangwi tongo, o jaga o, o restaurant o ta nwng thangwi phunukgani do. Hingke so chwng tabuk ongkhorkha, hingke dara hingke rickshaw no rang ri tongo. Hingke iko bwskango hingka hingke to iko boro phai sobaikha male, iko phai sobaikha. So tabuk phai sobaikha and yango bo iko baio phaijak. Wow! Iko bo boro chana phaijak lunch ni bagwi no. Bai kaham tong saka, kaham tong saka di. Ekdom super. Mutton chai tongo. Okay. So tabuk hingke amo khe amo hingka ani dara, hingke bo hingka hingke tabuk menu nai tongo, bomo order na riya confuse wngjak tongo, ani se bo swngwi tongo, kwbangma tongo, hingke nokno phunukgano, iko mo hingka ani dara, hingke iko naidi tabuk khe ang se nai khe menu, hingke o jaga o kwbangma items tongo do chajaknai jat, hingke ang bo to bailajak phaijak, hingke nokno bailajak kisa kok sai khanai. Hingke yango bai chai tongo, bobo phaijak, o jaga o. Bangla Bhuj o jaga phaijak bailajak bini bon sinina. Hingke bai sakari ani viewers ni bagwi tamo message na muchung viewers no. I would like to request to all the subscribers, please, please norok Sagar ni channel no subscribe khaidi. Tei bwskangni channel, bwskangni video, who knows, we may do the vlogging together, we may collab. So nai tongdi, tei subscribe, comment khaidi. Hingke ang tei bai ni nini channel no bo description ang link ri nai. Sure, sure. Dong hambai bai. Bye. Iko naidi o jaga phai nukha Bengali ni jotono omo culture khaijak aske naithok. Yango to dara phone bai busy tei sana hamya bono to. So tabuk hwnkhe ang mane chini duita thali order khairikha. Kaisa hwnkha hwnkhe baburchi, Bengali baburchi thali hinwi, kaisa hwnkhe darani amo. And sokpaiya bo chini order khaimani, hwnkhe nono phunukgani do pura kaisa kotorma khai thali nono phunukgani naitongdi. Mane ono serve khainai rok ta. Hwnkhe haikhe to naising tongo, chana bagwi naising tongo. Hwnkhe nono phunukha bai song to chai tongo, bai Elizabeth. Iko bai Elizabeth chai tongo. Nono phunukgani do, dara hwnkhe bwskango, iko ani dara, bo khe achukjak. Dara hwnkhe mai aske khuijak bo ano sai tongo. Bo tini phungni mai chaya kho, bo direct lunch khainai bagwi bo phaio. Naisingmang naisingmang le suka le suka, taphano oro phaiwi tini, tamoni hwnkhe bongni tini kaisa tini nok to ba saimana. Tini wngkha Jamai Sosti hinwi, hwnkhe bagwi kwbangma bongni borok bo oro celebrate khaina bagwi phaio. Hwnkhe yango to bai chawi pura busy nangjak, bini khe plate kotorma. Nwng nugwi mankha na. Naising naising le suka guys, but taphano se phaiya kho. But nai ni gana. O jaga ni borok. So, be o jaga ni bahai, mane o jaga ni bising ni bahai nono phunukgani do, jaga bahai tong, nai ni. 2 hours later. So finally aswk naisingmani yagulo chini thali phai sokpaikha, baburchi thali hinwi, hwnkhe omo khe ani thali, kaisa thali sokpai kho, tamni hwnkhe borok oro kotorma riphailiya, chikon riphaikha, jaga adjust wngya hinwi, hwnkhe teisa bo sokpaikha, omo khe darani, hwnkhe omo khe dail kainwi bati o, hwnkhe yango tongo thali, yango bo thali, but chikon riphaikha ta, hwnkhe yango nugwi mankha na, omo wngkha chicken, hwnkhe yango hwnkhe darani khe mutton, hwnkhe chwng tabuk chwng chawi nokno phunukgani do, chabai nang malai. So tabuk hwnkhe iko ang chai tongkha, dara bo chai tongo, yango iko bo bo chai tongo aste aste khai. Hwnkhe iko yang jotono manwi rok kwbangma tongo, hwnkhe ang to joto chai maya, so norok phaikha hwnkhe please norok waste ta khaidi, chamung rok jotono chai kwlangdi, hwnkhe chabai norok bai teisa malai tongo do, nwng nai tongdi, chabai tei malai no. So hwnkhe guys, hwnkhe ang ta phai sokpaikha Bangla Books ni office, mane ongkhorwi phaikha, hwnkhe tabuk khai to dara bo thang paikha, bo bini jaga thang paikha, bini kam tongkho, busy wngjak bo, aswk khe tight wngjak mane aswk khe bini kam doi ma thangkha bo, hwnkhe tak hwnkhe ang oro phai sokpaijak, hwnkhe nokno chawi phunukha o jagani bahai khe thok thokya, hwnkhe to kaham no, norok bo thangwi visit khaidi, hwnkhe chamung rok to always kaham no wngnai, thokha, mane Bengali foods ta, hwnkhe thokha, norok bo thangwi visit khaidi ekdin. Hwnkhe tabuk phai sokpaijak ang, bo omo jaga to tei kisa phai sokpaikha, omo oro hwnkhe motor stand phai sokpaijak ang, hwnkhe nok thangwi nai, nok thangwi chaidi do, thangwi visit khaidi, hwnkhe tini vlog to tei khe end khainai, hwnkhe tabuk khe ang room o thangsinai bai song oro, hwnkhe thangwi nokno phunukgani do, hwnkhe thangwi kok sai nok thangwi lengsokha ang bo, lengkha, ayang mani, hwnkhe jara naisingmung se bisi lengkha nok nukha na. Hwnkhe tei bahai wngjakha comment khe sadi. Hwnkhe tini aswk dini pore bai Elizabeth malai bo onek ang tongthokha, happy wngkha. Bo kok salaikha bagwi. Ang video khaina time maliya guys, nono phunuk se maliya baksa. Hwnkhe je phunukma to aswk no wngkha, hwnkhe nogo thangwi ta malai nok bai phunukgani do. Hwnkhe tang nogo ta room room thangsinai. So guys, hwnkhe ang tabuk room o phaiwi, bai song oro phaiwi, hwnkhe moto yang bai song o lama o no. Hwnkhe nogo phaiwi ang, room o phaiwi, sorry, room o phaiwi ang dress rok change khai khe kha. Hwnkhe tini thangwi chaikha, hwnkhe onek tongthokha tini. Hwnkhe first time ang o Bangla Books majak thangwi thangmani bagwi onek khai mane tongthokha. Hwnkhe and after aswk din ni pore bai Elizabeth bo malaikha. Hwnkhe norok bini channel no bo ani description link rijak tongo, bini channel thangwi tei Instagram ni bo ang bini wngkoi rikha. Link rijak tongo Instagram ni bo, norok thangwi follow khaidi. Hwnkhe tei norok bahai wngjakha tini comment khe sadi. Tei ano, tei nok tabuk phano, please nok tabuk phano subscribe khai kong khe, please subscribe khai ridi. Hwnkhe tei ani tabuk to kunu 1K phano wngya kho, but 1K phano kari di please. Hwnkhe ani tabuk subscribe kom kho. Hwnkhe please subscribe khaidi. Hwnkhe tei tam tamo wngkha tini mane norok bahai nangjakha, mane amo comment khe sadi. Hwnkhe norok tini vlog aswk no, tini vlog khe short wngkha, aswk vlog kolok khailiya, ang chongkha vlog kisa short khainai hinwi. Hwnkhe next vlog nok malai tong kaham kwrwng khe, tini bagwi aswk no, Hwnkhe norok bai next vlog o tei twi tong vlog kaham khe malaina. So tini bai aswk.